Síyara luk rukú só. Isáye ziraibár dinot ham goijjé. Ek din Isa foóila ziraibár din baade, dusára bar ziraibár dinot íba gíñor bil bái zar. Hétunot íbar sáhafi ókkole gíñor dana síri átot loiyóre eñrai eñrai hár. Hétunot hodún Feroci ókkole hoódde, Ziraibár dinot ziyán gorí nofaré, tuáñra yían kiyólla gorór? Isa zuab di taráre hoóil, Zeéñtte Daud nobi edde íbar fúañti accíl de ítarattún búk laiggé, íbaye ki goijjé? Tuáñra ki yían nóforóne? Keéngorí íbaye Allar górot góli kurbanir ruthi loiyóre háiye, edde íbar fúañti accíl de taráre yó diyé, ziín imam ókkol baade honókiye hái nofaittóu. Baade Isáye taráre hoódde, Aññí manúicor fua óilam de ziraibár dinor malik. Isáye ziraibár dinot gom goijjé. Aró ekbar ziraibár dinot Isáye ebarothána góli taalim der. Héçe uggúa den át mazul ola manúic accíl. Tói manúic íbaré ziraibár dinot gom goré né nogoré, Isáre hosúri dibáre fán alem ókkol edde Feroci ókkole Isár uzu doró gorí sai táikke. Mogor Isáye tarár báfanire zani hé át mazul ola manúic íbaré hoódde, Uçí mazé tíyo. Tói íba uçí tíyaiyé. Baade Isáye taráre hoódde, Aññí tuáñrattún ekkán hotá fusár gorí. Ziraibár dinot gom gorá córiyoti né, náki hóraf gorá? Foran bason córiyoti né, náki dóngco gorón córiyoti? Tói Isáye beggúnor íkka saáiyoré hé manúiccúare hoódde, Tuáñr hát tháno. Baade íbaye héen goijjé. Ar íbar át oinno átor dóilla abár gom óigiyói. Hétunot hé alem edde Feroci ókkol guccáye furai giyói. Ar tará Isáre kessú goríbolla tarár bútore biyasana goijjé. 12 zon sáhafiré basí lowa. Yarbaade Isá e din iínot munazat goríbolla eggúa murát giyé. Héçe íba fura raitbór Allar hañsé munazat goijjé. Baade zeéñtte din óiye, íbaye íbar sáhafi ókkolóre dhahái ítarar bútottu 12 zonoré basí loiyé. Edde ítararé íbaye sáhafi hoi nam diyé. Tará óilde Címon, zibár nam Isáye Fitor raikké, ar íbar bái Anderiyas, Yakub, Yuhúnna, Filip, ar Bartolomeyo, Matayo, Tomas, Alfayasor fua Yakub, Címon, zibá ebarote, ar Yakufor fua Yuhúda, edde Yuhúda Iskariyot, zibá dóri deiya óil. Tói íba ítararé loi muráttu lami ekkán fúaina zagat tíyaiyé. Ar íba sáhafi ókkolór dhoóñr dhaái loi edde aró bicí manúic ókkol fura Yuhúdiya, Jerusalem, ar Thaiyar edde Sídonor doijjar hañsattú Isár waás fúnibolla edde tarár ocúkottú gom óibolla íbar éçe aiccé. Aró zetará bútore zala zontronit accíl, ítara yó gom óigiyoi. Ar beggúne íbaré súñibolla saiyé. Kiyólla hoilé íbattú kudurot niyeli beggúnoré gom goijjé dé hétolla. Rahámotor hotá. Tói baade Isáye íbar sáhafi ókkolór íkka saáiyoré hoódde, Mubarek tuáñra gorif ókkol, kiyólla hoilé Allar raijjo tuáñrar. Mubarek tuáñra zetará ehón búkke asó, kiyólla hoilé tuáñraré furai diya zaibou. Mubarek tuáñra zetará ehón hañdor, kiyólla hoilé tuáñra áñcibá. Mubarek tuáñra zeéñtte maincé tuáñraré aññí manúicor fuar zoriya nafórat goré, ar zeéñtte tuáñraré tarár dhaáiyottú niyalai de, edde íñca goré, ar tuáñrar namoré cékaiyot goré. Hé dinot anondo óiyo, edde kúciye fal mariyó, kiyólla hoilé biyóstot máde tuáñrálla bicí dhoóñr boccíc asé. Tarár bafdada ókkolé nobi ókkolóre yó héndilla goijjé. Mogor tuáñrár uore afsús, zetará tuañgor, kiyólla hoilé tuáñra tuáñrár cánti fai félaiyó. Afsús tuáñrár uore, zetará furaiya asó, kiyólla hoilé tuáñra búki óiba. Afsús tuáñrár uore, zetará áñcor, kiyólla hoilé tuáñra bilak goríba ar hañdiba. Afsús tuáñrár uore, zeéñtte manúic bekkúne tuáñrár taarif goré, kiyólla hoilé tarár bafdada ókkolé misá nobi ókkolóre yó héndilla goittóu. Raijjor ziboni kanun ókkol. Mogor zetará fúnor, aññí tuáñráre hoóir, tuáñrár ducmon ókkolóre muhábbot goró, ar tuáñráre nafórat goré dé ítarar bálai goró. Zetará tuáñráre gozob de, ítarar fáida goró. Edde zetará tuáñráre beezzoti goré, ítarallá dua goró. Ze tuáñre gal sobasái suar mare, ítare oçáke firai do. Ze tuáñr saddor loizagói, taré tuáñr kuruta yó loizaitó nodi notáikko. Ze tuáñttú mage, taré do. Ar ze tuáñr sis loizagói, tattú firai no magiyó. Tuáñra maincóre zendila tuáñrare goríbolla soó, héndila tuáñra yó ítarare goró. Zodi tuáñra tuáñrare muhábbot goró de ítarare muhábbot goró, tóile yíanot tuáñra ki laf faiba? Kiyólla hoilé gunágare ódde taráre muhábbot goré de ítarare muhábbot goré. Ar zodi tuáñra tuáñrare bálai goró de ítarare bálai goró, tóile yíanot tuáñra ki laf faiba? Kiyólla hoilé gunágar ókkole yó héndila goré. Zodi tuáñra firai faiba de acá goró de hé manúic ínoré udár do, tóile yíanot tuáñra ki laf faiba? Kiyólla hoilé gunágar ókkole yó de gunágar ókkolore udár de, ze borabor de hé borabor faibolla. Mogor tuáñra tuáñrar ducmon ókkolore muhábbot goró, tarár bálai goró, ar kessú firai faibar acá nogoríyoré udár do. Tóile tuáñrar boccíc bicí dhoóñr óibo, ar tuáñra muhán Allar fuain óiba. Kiyólla hoilé íba nacúkur edde háraf ókkolóre doya goré. Hétolla zendila tuáñrar Baf Alla doyaola, héndila tuáñra yó doyaola ó. Ar ekzonor bisar nogoijjó, tuáñrar bisaró gorá nozaibou. Oinno zonor hosúri nodóriyó, tuáñrar hosúri yó dóra nozaibou. Maf goró, tuáñrare yó maf gorí diya zaibou. Do, tuáñrare yó diya zaibou. Gom mafe sibi sibi, zári zári edde bóri fori zagói de héndila tuáñrar bukot tará dibou. Kiyólla hoilé ze mafe tuáñra do, tuáñrare yó hé mafe diya zaibou. Añdáre añdáiye foñt dehár mesal. Tar baade Isáye e mesal yián taráre hoiyé. Añdáiye añdáre honó rasta dahái fare né? Tará dunízon gañtot fori nozaibói? Cárit tar ustatottú aró dhoóñr noó. Mogor ze niki furafuri cíke, te tar ustator dóilla óibou. Tuáñrar báiyor sukót hál asé de yían kiyólla tuáñra dekór? Mogor tuáñra nizor sukót asé de hodda yían ká nodekó? Tuñí zeéñtte tuáñr nizor sukór hodda nodekó, toi tuñí keéngorí tuáñr báiyore hoó de, "Bái, aññí tuáñr sukór hálla neelai félai"? Ó munafek, age tuáñr nizor sukór hodda félai do. Toi baade tuáñr báiyor sukóttu hál neelai félaibólla cúndor gorí dekíba. Kiyólla hoilé honó gom gasót hóraf gula nodóre, ar honó hóraf gasót gom gula nodóre. Ar fottí eggúa gasóre híbar gula loi siñá za. Kiyólla hoilé maincé keñça gasóttu dhuñur gula notulé, edde kirmis gasóttu tará angur notulé. Gom maincé ítar dilor gomor thalottún gommán niyola. Mogor hóraf maincé ítar dilor hórafor thalottún hóraffán niyola. Kiyólla hoilé dilot ziín furai asé, híin te mukóttu hoó. Duwá gór bándoiyar mesal. Tuáñra añáre kiyólla malik malik hoói dhakó, mogor aññí ziín hoói híin de tuáñra nogoró? Ze honókiye añár hañsé aiyé ar añár hotá fúni íinoré mane, aññí tuáñráre hoói, íte eggúa haár dhóilla manúic, íte eggúa eén maincór dhóilla, ze niki fattóror uore mur gorí gañt gorí ekkán gór banaiyé. Baade zeéñtte faní uçí hé gór yíanoré dósa diyé, toóu gór yíanoré lari nofaré. Kiyólla hoilé yían eggúa fattóror uore bana giyé dé hétolla. Mogor ze niki fúni nomane, íte e manúicor dóilla, ze hóñc méçit máde ekkán gór banaiyé, ar faníye dósa maijjér ar éhonor bútore fori giyói, edde dóngco óigiyói.